Talofa lava le faaopoopoga muamua tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao 19 o Mati 2026. O le a tatalaina i Porirua i le tausaga nei se aoga fou e faatupe le Malo ae taitai ma vaaia e se iwi po o se faalapotopotoga o tagata Māori. Na faailoa e le Minisita Lagolago Aoga David Seymour, o le aoga fou lea e mo tamaiti o le vasega 7 e oo i le vasega 13, ae o le a vaaia le gatitoa ma o le a tatalaina i le kuata lona tolu. O le a galulue faatasi le Puna Matauraga, le Faalapotopotoga Tau i Aoga le Gatitoa, faapea ma le aoga faatasi ma le Te Pīkau o Te Rangi. O se auaunaga Māori e lagolago ma fesoasoani i tamaiti. O le a atoa i ai le 21 o Charter Schools po o aoga umia faatumaoti e faatupe le Malo ua tatalaina le tausaga nei. Na saunoa Simoa, e 28.5% o tamaiti Māori Porirua e uma le aoga e le pasi le NCEA Level 1, faatusatusa i le 17.8% o tamaiti uma lava i Wellingtone, ma le 32.9% na ausia pe pasi le NCEA Level 3, faatusatusa i le 43.8% e pasi o tamaiti uma lava i le itumalo. E foliga mai o le a toe faafoi faamalosi mai i Niu Sila se taulealea ua silia ma le afa o lona soifuaga o tautua malaala i le United States. Sa galue i fitafita o le sami a le United States, ae ua taua e lea tamā e leai ma sona sootaga iā Niu Sila. O Paul Canton na galue i le US Marine Corps mo tausaga e fitu ma o lo o aumau i Florida, lea na soifua ea ai ma lana fanau. Peitai, Ua tuanai le 36 tausaga o nofo i Amerika, ae ua teena e se faamasino lana talosaga e nofo mau ai ona e le i maua sona sitiseni i Amerika. Na fanau Canton i Niu Sila, ae na malaga ma lona aiga i Ausetalia faatoa lima ona tausaga. Na malaga i Amerika o se tama aoga ma galue ai i le Malini i le amataga o le 1990. O le taimi na ulufale atu ai le Malini a le United States, na faaleaogaina ai lona sitiseni i Ausetalia. O le taimi lea, tusa lava pe leai se nofo mau, e mafai lava ona talia i le militeli a Amerika. Na folafola atu ia te ia, afai ae tautua i le militeli, e mautinoa le mau o lona sitiseni Amerika, ma na maea lana tautua i le 1998. Ana le alu e faafou lona laisene, faatoa ia iloa ai e le i maua sona sitiseni, e ui na faaipoipo i se tamaitai sitiseni Amerika. O le atugaluga o Canton, o le leai o sona sootaga iā Niu Sila. Na malaga lona aiga i Ausetalia pe tusa o le 50 tausaga ua tuanai. Na faaalia e lana loia, ua maea ona tusi iā Peresetene Joe Biden faapea Peresetene Donald Trump mo se fesoasoani peitai e le i maua lava se tali. Na saunoa le Taitai o le New Zealand First, Faovasa Manaia Winston Peters, e leai se mea o le a faaali ai fua sona manatu i mataupu tau i mafutaga e fitoitonu i le Taitai o le Labour Chris Hipkins. Peitai, na faalauiloa sana faamatalaga e faamanino ai e le galue le toalua muamua o Hipkins mo lana Vaega Faaupufai. Pe i ai foi se sootaga o lana pati i ai, e le fia faia sona finagalo e uiga i le mataupu. E ese mai ai tala sese ia ua faasalalau solo, e aofia ai le tala e faapea e galue mo le New Zealand First. Ua taua e faapea sa galue Jade Paul, le toalua muamua Hipkins, o se faufautua mo le Minisita o le Kapeneta, Casey Costello. Na saunoa Hipkins i le aso ananafi, sa manatunatu i lona lumanai i upufai o le Malo ina ua faia e lona toalua muamua ni tuuaiga e faasaga ia te ia i luga o upega o fesootaiga, peitai, ua i ai lona manatu, tumau pea ona faaauau i polokiki. Na teena malosi e Hipkins tuuaiga a Paul, ae na ia faailoa o le a le faamasino faalauaitele i nei tuuaiga ona o le manatu i siana fanau. Na amata i le aso ananafi le faaaliga tele o aganuu Pasefika a Kolisi i totonu o Aukilani i le Manukau Sports Bowl. Na tatala i le sisiga o tagavai a le Pasefika. O le faatasiga pito tele lea faa-Pasefika a aoga o Kolisi i le lalolagi e patipatia ai le tasi felanulanuai o tu ma aganuu Pasefika tamaiti aoga i totonu o Niu Sila. E silia ma le 80,000 tagata ua i ai le talitonuga o le a auai atu e lagolago faalapotopotoga e 263 mai aoga e 73 ua maea ona lesitala e faatino a latou faafiafiaga i lenei tausaga. O le a faatino le ava o le feiloaiga i le malae po o le stage a Samoa, ae mo le malae a Tonga, o le a amatalia i le tauvaga lauga. E maea le faaaliga i. i le Aso Toonai. O lo o i ai ni tuuaiga e faasaga i kamupani tetele e faalauiloaina koneseti ona o lo latou uunaina o le Malo e ave atu ni tupe latou te tali malo ai ni koneseti tetele ae o lo o misi ai le avanoa e lagolago ai i tagata o le atunuu o lo o i ai le taleni. Na faasilasila e le Malo o le a faaaoga le tupe mai le Major Events and Tourism e faatupe ai le malaga taamilo a le alii pese o Robbie Williams i totonu o Niu Sila. E le ogatasi ma manatu o nisi foi kamupani e faalauiloaina ni faatasiga tetele. E 70 miliona tālā le faaputugatupe, ma o le faamoemoega autu o lea tupe e faataolaola ai polokalame faatino mo le tamaoaiga e tauala atu i faafiafiaga, ma le 40 miliona tālā o lea lava vaegatupe e faaagaaga mo faatasiga tetele faava-o-Malo. Peitai, e le i faalauiloaina pe fia se tupe e faaalu e ao mai ai Robbie Williams mo ana koneseti e lua, e tasi i Aukilani ma le isi i Kalaesitete. E tele ni faasalaga o taavale saoasaoa i le aso e tasi i Lower Hutt ua toe faaleaogaina ma ua toe faafoi tupe a tagata ina ua faia se faaiuga le lala o felauaiga a Niu Sila le Waka Kotahi e faapea e faaluafesasi le faiga o se faailoilo e uiga i le saoasaoa faatulagaina o lea magaala. E 275 ni faasalaga o le ave saoasaoa sa pueina i se masini pueata mo le saogalemu i Rata Street i le aso 16 o Novema. Na faasala ave taavale na o i se saoasaoa i luga atu o le 30 kilomita i le itulā i le aso. E i ai nisi ave taavale e le tasi le faasalaga na maua ai i lea lava aso. Sa faasea tagata i luga o upega tafailagi i le lē manino o le faailoilo. Ua toe tolopo i le vaega tinei mu ma auaunaga mo faalavelave faafuasei la latou faaiuga faaiu e uiga i le toe faatulagaga o galuega. Na uluai faasilasila e le FENZ e ono faia la latou faaiuga o le i oo i le Kerisimasi e faatatau i se fuafuaga faataatia na faia ia Novema i le tausaga talu ai ina ia vaea le 140 o galuega ma toe faia ni suiga i avanoa e 700. Na toe tolo mai ia Ianuari, peitai, na toe tolo mai foi lea i le aso, ae o lea ua faailoa o le a toe tuu atu i tua seia tuuina atu le iloiloga lona lua a le Pulega mo Mataupu Tau i Galuega. O le tali lea a le ERA i se talosaga tetee a ni iuni se lua e faasaga le faagasologa o faatalanoaga a le FENZ ma tagata faigaluega. E lua aso i le faaiuga o Mati o le a toe feiloai ai itu uma mo faatalanoaga o lea mataupu. I fafo atu i Niu Sila, na osofai e Iran le nofoaga o faamautu ai le fuavaa tau a Ausetalia i Sasae Tutotonu, ma o lo o faamautu ai ma ana fitafita. Na lipotia na mu ma faaleagaina ai nofoaga e nonofo ai fitafita, faapea ma le vaega o i ai a latou auaunaga faafomai. Na faailoa e le Palemia o Ausetalia Anthony Albanese le pau o se mea tau fana mamao a Iran i se auala e i fafo ane lava o le nofoaga autu o le fuavaa tau a Ausetalia i totonu o le United Arab Emirates. I le tea o le 11 i le taeao ananafi, e le i manino i lea taimi po o se osofaiga na faaaoga ai se mea tau faatonutonu po o se drone, peitai na saunoa Albanese na amata ai se mu ma faaleagaina ai nisi o vaega o lea nofoaga, peitai e le o se aafiaga tele. E silia ma le 100 fitafita a Ausetalia e faamautu i El Minhad, lea foi o lo o i ai ni fitafita Peretania ma ni fitafita toaitiiti a Amerika. Ae i ni lipoti i le taeao nei, na faaalia ai le aafiaga o le nofoaga tele a Iran o lo o teu ai le kesi i osofaiga a Isaraelu. I taaloga, ua aveesea e kalapu lakapi i le atunuu nei tau e totogi e tamaiti laiti i se taumafaiga e faaitiitia le faigata o feagai ma aiga i tulaga tau tupe ma toe faaolaola ai le numera o tamaiti e auai i lakapi. Na amata lea faiga i le 2024, peitai, ua molimauina ua faaopoopoina pea, ma ua tele foi kalapu ua faailoa le a leai ni tau e totogi mo resitala i le 2026. O lo o taimua ai Countess Manukau, ma o le tolu ai lea o tausaga o ofoina pea le resitala e aunoa ma se tau e totogi mo le vaega laiti. Na faaalia e faapea ua molimauina le siitia o le numera o tamaiti taaalo ma ua faaopoopoina foi le numera o au o lo o faatupeina i se meaalofa e tasi le miliona tālā mai le maliliega a le Iuni Lakapi a Niu Sila o le Silver Lake pei ona teu se faalapotopotoga ona faasafua lea i kalapu taitasi e fia auai i ia polokalame. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao.